dolgni, dolgittamrango nanggrikemingna bisongara jigrik ka·ona sokaigen rinpao bisongde agan. Anga saksani ku·rangsan ong·ja. Indiba jat an·chi nimna aganjokode gimikan Momin, Sira, Marak, Sangma, ua darang gipinkon jegija inona re·baemna kam ka·na nanga. Ba re·baemna bakko ra·na nanga. Nimna an·tangde sakantikon mol·bol jolatna gita angni kusi ong·bea. Maina bebini gita nanggenchim ong·ode anga da·o na·simangni mikkango mingsagipako mesokatna gita kusi ong·bea. Na·simang angni mikkangko nimna ninabe, aiba mikkang na·simangni janggilchipak donggipako niatchengaibo, ino dongenggipako, ino jakra jakasiko nimna dongenggipako gimikkon na·simang nikna gita man·aigen. Indita da·o bilsi 50 ong·ano kingkingba maming dakgipa, nambatgipa, silbatgipako an·chingna da·ona kingkingba ra·baenba, bimang ong·atenba, an·chingna dal·jona gita, chadona gita, an·chingna on·na gita man·kuja. Dal·drogipa bi·sana nanga gita, cha·na ringna gita man·a nanga, kal·na gita, roramna gita man·a nanga, biap antirangko nanga, katna re·na dona gita, bildona gita somai man·a nanga. Nemna angade bebera, indimangba, da·ona kingkingba, an·chingde winter season, nemna aga nemna da·ode winter capital-ko nanga. Yes, definitely. That is very true. Why? This has crossed more than 50 years since it has been parted. An·chingna da·ona kingkingba, da·ona namakon man·kuja. Is it a stepmotherly act from the state government, or is it the fault of our own ministers or MLAs or MDCs? I don't know, but so far I know and I believe it is still the fault of them all, of us all. Uni gimin, an·chingde mingsagipako nanga ine aganjokode, saksa sakgipinko jaksiotengna Facebook-o agane ronabe. Saksa sakgipinko WhatsApp-o agane ronabejok. Re·babo inona. Angade ukusa nangnikenga. Hobe, backlog-ko aganenga da·ode. 1972-oni kingking. Inditano kingking. Bisong A·chikrangni biapo man·a nanggiparangko Khasirangna on·jok ine agantenga. Khasirangni man·a nanggipao A·chikrangko on·jok, A·chikrangni man·a nanggipao Khasirangko on·jok. Da·ode, iarangko adjust ka·emna dakna nanggiparangara an·chingni ong·jajok, an·chingni gualani dongja. Indimangba bisongko fill up ka·na nanggipade bisongon ong·chongmota. Te, bisongba ma·sichakna nangaon ga·akaigenok. Maini bisongba ko ra·angjok. An·chingba ra·jok. Dakode bisongba da·ode re·a doani gisepode kam ka·na nangaode bisongba uichakna nangaon ga·akaigen. An·chingni mamung saloba ethnic violence ba dakgrika su·grika ba sakoba nike dakgipana revenge ra·a an·ching A·chikrangni dakgipa dongja. Maina mija mamungba rutkuja an·chingni saksa Khasirangni MLA saksa aganata nibo A·chikrangni policy, A·chikrangni politics kal·ara bilongen mature ong·a. Maina bisongde gimikkon chanchimna dakna man·a. Bisongde darangkoba miknengja, mikbuja, bisong jrip dongenga da·ano kingkingba. Ia roster system-ni bidingoba, ia dakgipinni bidingoba, ua dakgipinni bidingoba bisongde tikkelja. Bisongde darangkoba golmal kal·na sikja. Daka ong·ode an·chingni golmalni dongja. An·chingde nangako nangako am·enga. Dharna ka·enga, mesokenga. Oe, an·chingde dikraken dakangna nangaon ga·akaigen. See, the main important is mongsongbatemna nangchongmotgipade backlog-ko nanga, nemna ra·enga, oe, nangchongmota maina da·o roster system-ode da·ode bisongde aganatenga, indakbakode dakjawajok, ian dakbakode on·jawajok, nemo jigita da·o ong·engachim, unoni forward future-nasa bisong dakainok, uniba ki·sang jikode sandi jawajok. Daka ong·ode da·o bilsisani gisepo chanchimna dakenggipa bi·sarang, poraienggiparang, First, second, third semesters donga ong·ode, half yearly-rang donga ong·ode, ba in between bisong minute ong·gipa test-rang donga ong·ode, bisong unon pass ka·ja ong·ode, bisongba pass ka·atgenma? And at the same time, nanga ong·ode bisongko uko sandipilang ong·ode, maina chingkora dakode backlog-ko sandina man·ja? Backlog-ko sandibo, on·bo on·na nanggen. Anga saksan cha·jawa, man·na nanggiparang man·china. Angni gimin am·ja. Indiba A·chik jat gimiknasa am·enga. A·chik jat gimik, A·chikni minga, ia A·chikrangan on·enga nibo, peaceful demonstration, hunger strike till government gives us positive assurance ine mina am·enga. Backlog aro winter capital is a must and it should be made mandatory, and if not, give us a separate state. We don't need to be called Meghalaya. We need to be called Garoland. We don't need that anymore. Give us 100%. Take your 100%. It is not necessary that we will be happy about 40%. Give us 100%, take your 100%. That is what we want. If you are not happy to give us winter capital, if you are not happy about giving us backlog, not necessary. Give us Garoland. That is what we want. I, being the spokesperson of Garoland State Movement Committee, I am giving you a statement, Mister, from the state government authority and as well as from the central government. I am giving you a statement. We want a separate state, and if you cannot comply, then you are not capable of being a leader of this state. That is what I meant. We want 100%. If you cannot give us 40%, give us 100%. We want 100%. Please notify that in your logbook. Bisik mina agana skia. Maina skango ready ong·jane. Ia maibana Captain W A Sangmana on·atgipan lekkaan angade bini maiba ka·gipako anga photo ka·emna ra·bakan dongane. Nobody know about basako on·atenga, basako on·atjamo. Ia sawo on·atenga, sawo on·ata, ukode darangba uian uija. Indiba uko ra·baemingna uno niki dal·emingna meeting ka·atemingnasa aganaia uno on·ata. Da·ode chingna Garolandko on·a ong·genchim ong·ode, bilongen kusi ong·ode ong·aigen. Maina ong·jawa? Bisongba 100%ko man·enga, chingaba 100% man·enga. Daka ong·ode bisongara central chikode na·ba chanchiaibojok, na·ba saksa dal·gipa ong·enga, na·ba ma·sienga. Angkode question ka·ani kotan dongja ine gudingna na·ba saksa A·chikni re·doigipa, niksenggipa mande ong·enga. Unigimin an·chingde apsanan chanchina angaon ga·akaigen, da·o kakete. Jungde angni chanchia gitade on·jawa. Maina angni bebe ra·ani gitade ba angni ma·siani gitade bisongara iako dakatode, ua dolgni, dolgittamrango nanggrikemingna bisongara jegrikaona sokaigen inpao bisongde aganenga. Indiba da·o kakete angade an·tangde mamungkoba aganade man·ja, maina angni miksongade uan ong·aia, jegita sakantian ma·siengachim, nikengachim, uasan ong·aigen inemina angade bebe ra·paengachim. Le, I am not communal regarding whatsoever. Indimangba, da·o kakete maina bini kam ka·giparangara, manderangara, on·tisa dingtange agangiparang donga, ba mande ska, jat ska, nanggrikata gita dakemna daka, indimangba, an·tangde mamungba bikoba aganaba dongja, indimangba jegita ong·a. Indiba kaket gita agangenchim ong·ode chingade chingni nangakode chingde am·aigen. Bia bini nangako am·kal, indimangba chingaba nangakode am·aigen. Oe, angaba chi ringna skenga glassako on·bo, ong·ode angnaba glassako on·na nangaigen. Na glass ge·gniko nanga ong·ode angaba glass ge·gniko am·naigen. Bia glass ge·gittamkode ringna man·jawa, angnaba on·na nanggen. Oe, on·gipakode jegita naka ukon man·na nanggenba. Bia re·baemna ino Turao dongangani bide anga sko sa·rikja. Re·bana man·aia, re·babo. Biaba inoni citizenan. Re·babo, roangbo, iangpilbo. Indiba gipin dakgipa motive-rango re·baode haida, mande skarangde, saobarangde, maiba dake chanchinaba donga, ine mina angade kuda aganja. Oh, no, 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 no. Iade gualanisa ong·aigen, Garoland State Movement Committee ine mina anga ritchokode, Garoland-na dakani gimin, A·chik jegita dongaisim, Garo dongaisim, ua kakket gimikde, chingade apsan ong·a. Darangkoba galwatna man·gijakgipa, jakkalemna jakwatna man·gijakgiparangsan ong·aia. Angade maming saloba aganjawa, iarangde indakgipa kam ka·gipa, uarangde indake kam ka·gipa inede aganjawa angade. Maina gari ninjokon chakka sambri ong·a, ong·ode gimikan chakka sambri, chakka sambri ong·aigen, chakka sambri, chakka sambri, chakka sambri, chakka sambri. Uan apsan ong·aigen ro.